¿Qué onda amigos de Vintage? Ahora les traemos ya la última figura de esta wave del Demogoblin y es el buitre de Spider-Man. Este villano de los 6 siniestros que yo creo que va a ser la figura más buscada de esta wave, incluso más que Superior Octopus. ¿Por qué? Porque Hasbro hace mucho que no nos da una figura de este tipo. Nos había dado otra que venía con un Spider-Man en un pack to pack, pero esa no me gustó tanto porque incluso esta te incluye el rostro más clásico. Y también aparte te incluye el rostro del cómic, que me encanta también como se ve. Y aquí podemos ver la cara del Demogoblin, que tiene un detalle brutal y ahorita lo vamos a sacar para verlo más a detalle. Sus alas también son espectaculares y vamos a verlas. Lo tenemos fuera de su empaque y podemos ver que en esta ocasión también vienen separadas las alas como si fuesen la pieza abajo, pero no, en esta ocasión tenemos las piezas separadas. Vamos a sacarlas, la pieza grande y la otra pieza grande, para después sacar las piezas pequeñas. Podemos notar también, por ejemplo, que viene salido del empaque la cabeza del Demogoblin, y que tenemos que sacar. Ahí está, con cuidado, sale esta cabeza. Vamos a verla desde aquí porque no la quiero sacar, no le doy sentido porque quiero tenerla con su cabeza pelona, calva, y esta la quiero dejar ahí guardadita. Vamos a verla. Vean nada más como tiene los ojos, las protuberancias de los ojos tipo como color morado, las cejas color gris, ese detalle de los lunares aquí en la cabeza, y la sonrisa del buitre, que es macabra, ¿verdad? Es de mis personajes favoritos, villanos favoritos de Spider-Man. Con sus manos también tipo como garras, se cierran muy bien, y su color del traje es muy padre con estas dos tonalidades verdes, el verde oscuro y el verde claro. Podemos ver aquí, no hay más que poner. Vamos a colocarle sus alas. Pero pues aquí lo tenemos y podemos ver una figura espectacular, muy padre y de las mejores que he visto de Marvel Legends. Vamos a ver su tamaño al lado de lo demás. Y pues me encanta esta figura, la verdad se la recomiendo mucho. Si la llegan a ver, cómprenla al precio original, ¿verdad? El precio de la tienda. Y pues bueno, pues es todo. Esta figura vamos a ponerla por este lado también para poder armar a nuestro Demogoblin. Pero no les he enseñado la cabeza, que es de las más importantes. Vamos a ver ese diseño que tiene. Vean esos colmillos y esa lengua tipo de Venom que tenemos aquí, los ojos rojos y esa capucha. Está espectacular, me gusta mucho. Me gustan los agujeros que le tienen aquí en el gorro, tiene detalle por todos lados, es de lo mejor que he visto. Incluso si llegan a notar, tiene hasta las escamas aquí en la parte de la barbilla, se ve muy bien, me encantó. Y ya no puedo esperar para armar esta buff. En el siguiente video vamos a armarla. Nos vemos amigos.